papier. Ano, ito dito rin. Ale cyjrowski.
Jeszcze na końcu chodnika je wejdzie. Ale tam nikogo nie wejdzie. Bo tutaj to by się jeszcze weszło normalnie. Na ten... Z przeciwnej strony jechały bez budów na posadzkę. Drabinka na słupie, żeby można na niego wejść, jakby się chce. Czarny jak się sprzątuje. Mieszkam na Warku do takiego. To jest pan